Athema khei aphan kachesonglo pulo tangte kethuk anem ui keduk kesung pen phovekpo lake. Ta phovekpo pusitame khei jok nangpo aphansi klembom dambomlo lapen dak ta nangleroklo lapen dak nangkele arni pen ta neli manghu vongve. Athema chechini mo nesi ke dak nanglepo abangke. Lasi joklo to khei apharman pen neli rat apharman, mo ephrang ekai apharman lapu-an dak keklem long pu rat apharman kachesong long abangke neli ke kopailo ningsi karonglo neli ke. Lahelo neli puji ke. Lapen laso along ongdung arat atum nangliphan nangchingtung pu abirta abangke inut pen inut atum lapu rong arlo seta arjulong, dukan along ingdam pu setame nangli lam si chethan. Yo lapuson lasi rat atum ke nangliphan la-an nangchingtung long nangli rat aphan koson lo. Neli abinong hedi, kaphere kathirik pu thangta ave. Neliphan nangnepchek pensi mekri kebuji kachiruji pu abangke neli asap ta ave. Muthe halaso arni nangkene abang neta neli mekri kebu abangke neli ke emethang amonit aphan kachetheklong pen. Hala neliphan nangkachinghondun hala ketheklong pensi neli mekri kebu. Neli ning karong aso apot abangke aso amekri abangke. Lasi non tame nangli kachingtung alam nangkarjut pen neli mekri tebok hera asonsi non ta dolo he. Lasi ahok pen abangke neli chingtungpiklo. Neli tame arlo dokok tame ning karkar kaike tame komantu si kachingki longpo ma mantu si neli lam kethan longpo ma la lok si neli kanghonglo. Lasi pini arni an abangke dak an nangbar longplotlo lapen lam pini pen than long pame pusi ning thelo lapen dak jail arlo neli isi kacharli long pame abang hedi mane apor abang. Apor ador abang hedi hongdotpik abang aso apor chini. Tame arlo dolo pu tangte o neli ta klem kelang. Hala ta pechun chelang pu abangke hadak arlo dolo chechinipo. Lasi la abangke chechini pamelo non hong nangbar phot pen abangke neli abangke keklem abangke pasik muchotpo pusi neli asonsi matha. Keklem nang ason dopik lang. BJP along kachepa-okdunjui pu alamthe keklang non laso aputhak ko-an ahok. Oh, hala alam abang halatum kamatha ta hedi. Thang abele kamatha kali, athema aphrang thang ejang tang tu dun lap ti mati. Lasi Karbi asar lamthe do. Oh, lang kejang tang atum ke langbung lang ta kaphere po he. Laso apotlo abinong ke. Lasi neliphan ta dunjui nangpo kaphere lo he. Hala ning arlo, i, kenang chinghonlo ai nani nana dunjui nangpo. Lasi la abangke non pini arni dak joklo. Pini kopi akengkam si kachejori ma theklong thippo ke. Neli alam pen thak than thelo he. Alam pen thak. Lasi neli kopi akengkam si kachejor ma lake theklong phrongpo. Daksi hala rat atum abangke answer abangke chelong lokpo. Nangliphan nangkepane abang CEM Tuliram Ronghang ahat do pu nangli hala kejang ahut nangli kaningje pon laso aputhak ko-an ahok lo. Alangli ke dolo. Lapen arlo arlo pupu abirta abangke alangli dele kelong kali mati, nelitum ta long mati. Dak mane ne nangcherapdun atum aphan alangli pini kipu lahai ta ilitum chinidun mati. Muthe pini personal alam jongjong lapen pi aphan si chejong rejim apuchot. Lapen ako neliphan dak,